Hvað er þú að gera hér? Var ég ekki búin að segja þér? Farðu heim, Einar! Þú verður ekki komið hingað! Elsa! Elsa! Farðu heim! Já! Þú hefur ekki séð neitt! Já! Séðu hvað? Hvað ertu nú búin að gera? Hvað meinarðu með því að þú sért ekki viss að systkinin í Reykjafirði fáist til að selja jörðina? Þér var ekki falið að skila neinu áliti það hvað þau vilja eða ekki vilja. Þér var falið að kaupa jörðina. Og þú skalt gáfa því að þó þetta sé einn mestur jarðhiti á Vestfjörðum, þó ekki þar með sagt að þetta sé eini staðan á landinu sem kemd og greina fyrir svona stóra fiskeldisstöð. Svo við skiljum ekki hvernig stendur á því að þú kemur hingað og fer fram á meiri tíma til að semja við þessi systkinni. Einhver með tilliti til þess að ég hef heyrt að þau eigi svo ekki nema hálfa jörðina. Nei, hálfa jörðina, það er nú með skilningur. Elsti bróðurinn, Andrés, já, hann átti hálfa jörðina. Já, en hann er dáinn fyrir... Þú veist kannski ekki að hann var giftur. Jú, en búsettur erlendis. Andrés Magnússon starfaði hjá Richter und Wassertal í München. Kvæntist 16. apríl 1981. Fórst í vilslysi 30. nóvember sama ár. Barnlaus. Eftirlifandi kona hans, Elsa Magnússon, starfa hjá Weinberger elektrotekníska fabrik í München. Þessi kona á núna hálfa jörðin í Reykjafirði. Ætli sé þá ekki best að ég reyni að hafa upp á henni og... Ég er búin að því. Og hún vill auðvitað selja sinn hluta. En ég sagði henni að við getum ekki rækt að fiski hálfum fyrir því. Svo hún ætlar að koma vitinu fyrir þetta tengdafólk sitt. Og ég vona að þú verður henni hjálplegur til þess. Hvar geti þá náði hana? Hún flög vestur í morgun. Á Bíldudal? Já, ég bauð henni viku frí hingað heim frá Þýskalandi. Nú ætlur sé ekki einmitt hún að koma inn í Reykjafjörð. Hún hefur svo samband við þig á Bíldudal einhver næstu daga. Svo lítið ber á. Hún heitir Elsa. Skrýti hvað allt hér er öðruvísi í skammtíð. Finnir það? Andrés sagði alltaf að það væri fallegast hérna á vorin. Ég gleymi aldrei hvað ég var hrædd á leiðin inn eftir. Ég geti aldrei vanist þessu mjóu vegum. Klettarnir fyrir ofan og sjórinn fyrir neðan. Jú, jú. Annars getur þetta orðið býsna leiðilegt á veturna. Ertu enn hjá vegagerðin? Leysi af annars lagið í snjómokkurinn. Er þetta ekki mikil vinna? Ekki vetur. Það gerði smá hverfl í desember svo allt heftist í viku. Síðan hefur sama og ekkert verið að gera. Nefna þegar hann lokast með snjóflóða. Er mikil snjóflóð? Það kom alltaf guðsum þegar hann lána. Þetta er svo bratt.
Þú ert þú ekki að reyna að ræða mig? Þetta er ekkert að vera hrættur við. Það mest að furða hvað maður hefur sloppið hingað til. Magnús. Já. Þú veist til hvers ég komin hingað? Já, ég veit það nú ekki. Ég las af þessu bréfið. Þessi menn vilja kaupa á jörðina. Ég hef ekki efnað því að segja nei. Nei, ég skil það. Og þeir vilja kaupa núna? Annars faraði bara eitthvað annað. Núna er tækifæri. Það getur verið. Þetta er bara ekki svona einfalt. Nú? Þið eru nú þrjú sískinin. Vill Unnur ekki selja? Má ekki heyra á þetta minnst. En hún ræður þess ekki ein. Nei. Við verðum að vísa að ræða þetta. Ég á hálfa jörðina. Það þarf ekki nema meiri hluta ákvörðin til að selja. Svo það er nóg að þú eða Einar. Einar? Eru Einar ekki lögráða? Jú, þannig séð. Unnur tók ekki í mál að láta svipta hann sjálfforræði þegar hann fór suður á hælið. Er Einar fyrir sunnan? Nei, hann er heima. Hann hefur verið alveg rólegur síðan hann kom aftur. Gegnir Unni alveg. Það reyndar að færa hann einhver líf. Sagt við því þú þær eru þig talið um mig. Ég veit alveg hvað tekur því. Við sjáum því. Já. Það er ekki annað hægt að gera. Þetta er nú óðalið. Hvað gerðist? Fór rafmagn. Að þessi rafstöðarfjöndi er aldrei til friðs. Ég hef aldrei komið í verk að gera almennilega við hann. Maður er alltaf að bíða eftir því að fá heim raflínu, eins og annað fólk. Ég setti dótið eitt í hornherbyggi hérna niðri. Þú verður víst að príla hérna niður ef þú vilt komast hjá því að fara út. Farðu varlega í stiganum.
Við viljum ekki að þú slasir þig fyrsta kvöldið. Þetta er ekki eins fínt og þú ert vön. Ég er nú ýmsu vön. Þetta voða notalegt. Ég vona bara að þessi enginn að ganga úr rúmi fyrir mér. Nei, alls ekki. Síðan Andrés fór að heiman hefur þetta verið notað sem gestaherbergi. En það er lítið gestakomur. Var þetta Andrésarherbergi? Finnst þetta kannski verra? Nei, nei. Alls ekki. Þessi taska er læst. En ég tók upp úr þessari og setti í kommóðuna. Takk að þið fyrir. Það var nú alveg óþarf að vera að taka upp úr töskunum mínum. Ég vön að gera það sjálf. Viss, það var nú það minnsta. Taktu hlemmina af pottinum. Þetta var alltaf herbergi tvíburana. En svo fluttist Magnús upp þegar pabbi dó. Og Andrés varð einn eftir hérna. Þetta er hlýjasta herbergi í húsinu. Unnur! Ég verðist að fara upp og líti eftir pottunum. Ekki gera aðrið það. Ég kalla svo á því matinn. Takk að þið fyrir. Afskaplega er þetta góða kartöflur. Eruð þið með garð? Hér nennir enginn að setja niður kartöflur. Tekur þínum alla? Svona jarðhiti getur verið mikils virði fyrir það sem að kunna nýtan. Ég hér þarf ekki að skorta mat. Við hitum húsið upp með vatni og hvernum. Það er náttúrulega ekki með lítið brot af hitaverninu. Og þá hitt ekki nota. Það fyrir sundlaugina sem ungmennafélagi byrði. En mest allt er náttúrulega í sjóinn. Já. Hafi engi sýnt áhuga því að nýta hennar jarðhita. Nei, sittu kyn. Má ég vasku? Það er ekki til síðis hérna í Reykjafirði. Að láta gesti ganga í húsverkinu. Hvað sem kann að tíðkast í útlandum.
Magnús! Hvert þetta fara? Fýtt aðeins! Ekki var ennþá búið í þessu húsi þegar þið fæddust. Nei, nei. Það var búið að byggja nýja húsi þegar að... Unnur fæddist! Hvað var hún gömul þegar hún tók við heimilinu? Þegar mamma dó. Ætlum það ekki verið svona 13 ára? 13 ára? Af hverju réði pabbi þar ekki ráðskonu? Hver heldur að vilja flytja hingað? Nei, það er líka satt. Ég skil heldur ekki hvernig fólk getur lifað í svona einangrun. Hefur þið aldrei langað til að ferðast og skoða þig um? Jú, jú. Reyndar hef ég farið allt á snjósliðanum. Hvað er þú að vilja hingað? Ég er búin að búa rúmið. Á ekki að fá sígarettu? Skulu koma. Já. Það eru kindurnar margar. Það eru nú ekki dósilega margar. Nógu margar til að geta lifað á þeim? Já, svona, með öðru. Skrýtin lyktin. Það er alltaf svona lykt í fjárhúsum. Já, þetta er sterk lyktin. Já. Það er votislykt. Það verkum mikið í voti. Það eru það luralegar. Það er ekki að fara að klippa þér. Ríja þær? Jó, ég hef bara ekki komist til þess. Vistu kindur skemmtilegar? Skemmtilegar? Þær eru ágæta grein. Annars hefur Unnur miklu meira gaman aðeim heldur en ég. Þú þekkir þær alla með nafni. Hvað er það sé? Ekki geti ég þetta er í sundur.
En þegar maður vanar því að umgangast fólk frekar en kindur. Þessi skuli ekki daldið mikil einangrun hérna. Ég veit það ekki. Kannski stundum. Ég vissum að þú myndir kunna vel við þeirnum fólk. Heldurðu það? Já. Þú ert einhvern veginn þannig. Ég er búið hennur. Hönnu mín. Tóbakið er búið. Ertu ekki til í að koma í sund núna? Það er nú kalt núna fyrir kvenfólk að fara í laugina. Bíttu og sjáðu. Ertu búin að taka lyfið þín? Já. Ein, tvær, þrjár, fjórar, fimm. Takk. Hvað er nú að gerast? Það er óþarf að klára úr sykurkarinu þó ég breiði mér út. Ætlar ekki að koma? Hún er æðislega góð. Því þú þorir ekki onni, stækta á heim og náði handklæði fyrir mig.
ekki úti? Ég má nú lítið vera að ég leika mér. Hvert er Magnús að fara? Hann er að fara í snjómóstur með bóndanum á Fossi. Orðin allt of seinn. Getur ekki með sambandi við Bíldudal? 22-32. Gísli Samuelsson. Halló, þetta er Elsa. Ég veit nú ekki alveg hvað ég að segja það. Ég finnst þú að hálfa undarlega stemning hérna. Heyrðu, ég reyni að komast að tala við þig á morgun. Þú ert þessu að hafa séð draug. Já, ég er nú ekki frá því. Ég var að tala í símann þegar hurðin skelltist allt í henni á mig. Svo gat ég ekki opnað hleran fyrir bara allt í einu. Já, þetta hús er nú orðið svolta hjallur. Hlerin á til að standa á sér þegar það er gegnumtrekkur. Það er engin gegnumtrekkur svona öflugur. Þú ætlar þó ekki að fara að hræða okkur með draugasögum. Farðu heldur inn og fá því kaffisopa. Þú kallar bara á mig ef þú verður vör við eitthvað óhreint. Þú drekkur mikið kaffi. Þýrst þér ekki skammdegin lengi að líða? Nei. Á Andrés vídeó. Hæ? Vídeó. Já, við áttum vídeó. Það var Loftnet. Á vídeó? Hmm. Nei, það held ég ekki. Myndin kemur úr tækinu. Já. Af hverju spyrir því? Þau segja þurfi Loftnet. Þetta er Loftnet á sjónvarp. Sjónvarp, það er allt annað. Já. Það var vídeó á togaranum.
er bara tæki. Já. Gæti verið dærastytting. Það er dýrt. Þú ert jarðeigandi. Já. Þú getur bara selt þinn part í jörðinu og keyptir lítið. Reykir þú? Nei, takk. Áttu þó enga sígarettu? Já, þú meinar það? Já. Ég reyndar með smá gjöf til því. Já. Keyptaði frí henni? Kartónið í töskunni. Hvernig? Ég ætla að fara að ná í það. Já. Nei, Unnur vill ekki reykja mikið. Áðan var eins og einhver héldi hleranum fyrir mér. Mm. Og svo skelltist hurðin en það var engin í húsinu. Unnur var þetta á snúrum. Kemur svona oft fyrir. Mm. Er kannski reynt hérna? Ég veit ekki. Það þú brjósíkur? Nei, takk. Hvað þú með þarna? Þetta ekki. Bara dót. Hvað er það? Ég veit ekki. Jó. Þetta eru myndir. Jæja. Skél. Kalli. Nýfur. Og svona dót. Ýmislegt. Klukka. Jæja. Tölvur. Jó. Svo eru myndir. Jesús með þetta 5000. Hans. Þessa eru mynd. Þessa er falleg. Blindur fæ sín. Þetta eru kraftaverkamyndir. Þessi maður var blindur. Áðan þegar ég var að tala í síman? Já. Komst þú það við þér? Ég opnaði. Það opnast upp. Já, ég veit það. Jesús lifir hérna. Já, við þegar hurðin skall á mér. Mm-hmm. Frá Jordan. Einar er að sýna mér í öskina sína. Nú, það er aldrei. Ég vissi ekki hann hefði dýrgripinar sem þið sýnis. En hvað eru fallegir þessar við þér? Já, hvað eru fallegir? Mm. Það er einhver læst bænum. Já. Já, ég kem strax. Fyrirgeði ég festi vörubílinn í snjóskafli á Fossi og varð að labba. Allt í lagi. Verst þetta með bílinn? Nú? Nei, ég var einhver sem að beðið að skutla mér inn á Bíldudal á morgun. Út á Bíldudal? Já. Nú, það er í lagi.
Ég getur farið á snjósleðanum. Nú? Já, ja, ok. Góða nótt. Góða nótt. Hvað voru þið að krunga? Ég held að þú væri sofnuð. Elsa var að biða mig að fara með sér til Bíldudals á morgun. Til hvers? Bara til að skoða sig um. Var til að fara á vörubílnum ef hann er fastur einhver staðar? Nei, við förum á snjósleðan. Á snjósleðan? Já. Reyndu nú að borða hann, Magnús minn. Ég held að við ættum að tala svolítið alvarlega saman. Hún er ekki komin hingað til neins annars en að reyna að selja undan okkur jörðina. Og hvað verður þá okkur? Ertu komið með varalit? Eins og ég með ekki setja á mig varalit ef mér sýnist. Ég er alveg reiðubúinn til að selja minn hluti í þessari jörð. Bara til að komast burt og losna úr þessum málum. Af hverju vil ég ekki kaupa minn hluta? Annaðhvort fæstu öll jörðin keypt eða fjármagninu verður veitt eitthvað annað. Nú er komið til þinna kasta. Allt sem þú þátt að gera er að fá eitthvað þeirra til að skrifa undir. Bara treysti mig varla til að vera það lengur. Mér finnst þess að sé leigjað á gluggana hjá mér og svo snuðrað í herberginu og svo ekki svefnfríður á nóttinni fyrir einhverjum hljóðum þó engin maður sé á ferli. Þannig hvort er þetta draugagangur eða bara ofsóknir. Nú, eða reynt aðna þá er fólk oft hröklast úr sveit undan minni ágangi en reymleikum. Máttu við? Já, einfallega við að tíminn er naumur. Þér liggur á að selja þinn hlut og þú verður að fá þau til að flytja spurt af jörðinni með öllum ráðum. Og ef það er reynt þarna, þá ætti þeim sjálfum varla að vera að verta þangur. Og ég get náttúrulega haldið áfram að reyna. En það held ég að það væri þeim öllum fyrir bestu að losna burt úr þessari einangrun. Við segjum það þó. Þú gerir það sem þú getur. Og ég skal sjá til mig hvort ég get ekki gert eitthvað líka.
bíða lengi? Nei, svona smástund. Hvað fórstu með að ég var að vesla? Ekkert. Bara labbaðu og skoðaðu mig. Hitturðu engan? Nei, ég þekki engan hérna. Varstu að kaupa þér skíði? Nei, það var skíðamót hérna í síðustu viku. Ég var að skilja skíðin eftir. Vannstu? Nei, datt. Ég líkst að skilja skíðin eftir núna líka. Kæðum þeim ekki að sleðan. Nei, við hljóðum að hafa einhver ráð með það. Kannt á skíðum? Ekki nema á sjóskíðum. Já. Á sjóskíðum, já. Meittur þig? Nei. Heyrðir ekki í mér? Nei. Er ekki allt í lagi? Þetta eru lyklarnir af vörubíl. Ég losaði það nú skallum. Þakka þér.
sígaretturnar. Hvað? Unnur vill ekki reykja þessa sígarettu. Hvaða vitleysa? Af hverju ekki? Ég ætla að geyma. Já. Hvað kom fyrir? Réðið ykkur á mig. Hver? Það kom ykkur aftan að mér. Svo var allt svart. Á. Á. Fórstu í krónna? Stangaði hrútur í þig? Hún sleit utan að mér fötin. Það ekki kvíkt. Oh,
láta hann ekki koma nálægt mér. Þú ert nú líka að brenna mig inni. Unnur! Unnur! Verðu mig, Magnús! Verðu ekki reyna að koma til læknir saman? Drúli. Ég verð ekkert hjáðan! Það týðir ekkert annan! Ekki mér tjöðrum sem sé það sjálf! Drúli. Drúli! Hannur, myndurðu þig? Það. Já, hún verður hér í nótt og það er best fyrir ykkur að gista á vegamótum. Er ekki rétt að einhver sé hjá henni? Ég sé hana. Hún sefur núna, ég gaf henni sprautu. Hvað, kemur læknirinn ekki? Það þarf engan lækni. Það væri nú nær að kalla á sýslumanninn. En það er bara allt góð lófært yfir á Patrísfjörð. Sýslumanninn? Til hvers? Já, hún er að vísu óbrotin, en hún er öll marinn og rispuð. Og mér ber að tilkynna um allt slíkt til sýslumannsins. Ég er búinn að marg segja að það er ekkert í sjóraflunni fyrir klukkan 8. Svo vil ég ekki að Pétur og Páll sé að anskotast í stillingu. Hvernig smakkaðist? Ha? Matur? Já, nei takk, ég vil ekki meira. Ég skil þetta ekki. Hún hlýtur að hafa fengið aðsvifið eitthvað. Unnur hefur aldrei fengið aðsvif. Mér hefur fundist hún einhvern veginn svo yfirsmenn. Ég hef bara áhyggjur að þessu. Já, ég skil það vel. Nei, þú skilur það ekki. Þú veist ekki hvernig það er að búa í sveit. Það þarf minna en þetta til að orðrómur komist á kreik. Og það mergjaður og rómur. Elsa, það er sínu. Já, halló. Hvað áttu þið? Mér finnst þetta alltof langt gengið. Heldur þetta fréttist? Hvað heldur þú, manneskinn? Ekki síst eftir að fjölmiðlarnir eru komnir í málið. Hvernig getur fjölmiðlarnir verið komnir í málið? Nú fer fjölmur til hand og fóta blaðamenn. Svona mál hefur ekki komið upp síðan saura undir voru á dagskrá. Nei, heyrðu mig nú. Ég er nú ekki alveg með á nótunum. Ég ætlaði bara, hélt þú verið fyrir að sofa, ég ætlaði bara að gá hvort þú hefði læst að þér. Akkur ætti ég að læsa?
Veit það ekki, ég var bara svona að hugsa um það. Viltu viski? Ég gat ekki sofnað. Er meiningin að fara aftur inn í Reykjavík á morgun? Hvað annað? Hvað ætlarðu að gera? Veit það ekki. Kannski gerist eitthvað á morgun. Eins og hvað? Ég tala við Unni. Af hverju reynir ekki að gera eitthvað sjálfur? Hver veit nefnum ég geri það? Ég má ekki halda lengur vöku fyrir þér. Magnús. Jó. Ekki fara alveg strax. Sýttu hérna hjá mig smástund. Bara smá stund. Veit ekki, ég skil ekki alveg. Ég átti ég vona á því að finna þig hér. Sofnaði nú bara. Nú förum við heim. Hvað, liggur eitthvað á? Og þú hefur ekki tekið eftir í þá að við snjóaði nótt. Það er alltaf orðið ófært. En að Gísli Samuelsson ætlar að koma okkur inn eftir á snjóbílnum. Snjóbílnum? Ef verður rutt, þá getum við farið á vörubílnum. Og það er kannski að líta til með kindunum. Einhver verður að hugsa um þær og þú hefur það ágætt hér á Bíldudal. Hver skildi þetta ljós þegar við fórum? Útiljósi var kveikt. Já, ég slökkt öll ljós í húsinu. Nú, það leynir sér ekki að það hljóta vera konu gestir. Sælt verið fólkið.
Það er mikið að þið komið. Hvað, bílaðið hljóbílinu eða hvað? Já, það var verið að gera við hann, svo það dróst að við legðum að stað. Fáðu ykkur sæti? Við erum hérna með kaffi á kanninni, vil ég ekki fá ykkur sólabæði? Hvaðan komið þið? Það nú saga segja frá tímaður. Við erum búin að lenda í miklu hræningum í dag. Við ætlum að lenda á Bíldudal, en það var ekki lendandi þar svo að... Svo við fórum bara á Patreksfjörð. Og þar fengum við jeppa og fórum yfir þessa heiði. Við erum búin að moka og djöflast og... Og svo bilaði jeppa helvíti hérna í næsta firði. Svo við erum búin að ganga hingað. Ég vonaði fyrirgefið og hefum gert okkur svolítið heimakonna. Heyrðu, værið ekki til í að skjótast í fjárhúsins nokkast að okkur langar við að taka langar myndir? Myndir af hverju? Nú, af þessu slysi. Við erum ekki búin að ná neina myndu hér í dag nema hundinum. Hvað er að gerast? Það sé best að þú komir inn og leggir þig. Heyrðu, getur hann ekki komið aðeins áður með okkur í fjárhúsin. Okkur langar við að spyrja þetta alveg út í þetta. Þetta segir rétt þetta, hver sendir ykkur? Hvað ertu að gera? Bara taka hann í. Einar, farðu inn. Jesús með þar 5000 fangur að vera heim með því jörgum og öllu kappar gítið á sig. Við jörgum heimilið frændir. Blindur fær sín. Kassan minn! Kassan minn? Já! En... Svona má ekki gera! Þú ætlar að flæma þig burt á jörðinu með hvaða ráðum sem er? Meira sem er því að ljúf draugagangja fór blaðamenn úr Reykjavík. Ég hef aldrei orðið var við neitt yfirnáttúr. Mér er alveg sama hvað þú segir. Alltaf við skulum við komið til hérna út eins og skot. Við eigum ekki að ræða málinu skynsemi. Það skynsemlegasta sem þið gerðu núna væri að koma ykkur út. Við eigum ekkert vantalað. Það er ekki rétt að húsbóndi hérna fá að ráða því sjálfur við hvernig talar. Það er best að þið farið. Unnur þarf að hafa frið. Er ekki lagi að fá smá viðtal úr til við erum komnir alla þessa leið? En þau komið ykkur ekki út á stundinni sem þá sækir sýslumann? Þá kemur til með að hafa nóg að gera á mertunni. Eða drengir, skulum ekki vera mýtlindi. Þú kemur með okkur þetta ekki. Nei, ég verð hér kyrr. Til hvers? Ég, það er mitt mál. Jæja, góðu, þú skalt ráða því, en þú skalt muna að það veri ekki ég sem byggði á þessum reimleikum. Hér eru engin reimleikum. Það er ekki víst að þessu Þetta er meiri uppákoma. Hvað er eiginlega að gera hérna? Þetta er svona skammdegismál. Reyndir ætti að vera búið að banna fólki að hokra á svona kotum. Ég veit ekki hvað ég á að skrifa þetta. Það skulum sjá hvað gerist. Kannski þarf ekki að skrifa neitt. Annars var ég eftir að tala betur við ritstjóra. Jæja, þá eru þeir farnir. Hvernig líður unni? Ég held hún sofi núna. Það er ekki best að ég fara að koma mér í fjárhúsin.
Svo varst þú hérna í eldhúsinu? Ég veit ekki. Nei. Hvað er Magnús? Ég veit ekki. Magnús! Magnús! Thank you.
Nú þetta er þú. Það logar alltaf jafn glatt hjá ykkur hérna. Síðan verður sé að skúradrasli við sundlaugina hefur brunnið í nótt. Hvar er Magnús? Ég veit ekki. En Elsa, hvar er hún? Ég veit það ekki. Nei, veit það ekki, veit það ekki. Þú hlýtur að vita það. Hún er farin. Farin? Hefur ekki verið flogið frá Bíldudal í morgun? Ég fór með hann yfir heiðina. Yfir á Brjánslæk. Hvernig fórst það því? Á snjósleðanum. Henni lá á að komast suður. Kemur þá ekki eftir í bráð? Nei, hún býr í útlöndum. Hvers vegna? Farðu heim, Einar. Gáðu hvort unnum fyrir ekki eitthvað. Já. Nú úr því svona er, þá hlýtur hún að hafa spjallað við þig á leiðinni. Hvað? Hún hefði nú varla fengist til að fara langt. Ef ég hefði ekki gert það fyrir hann að kaupa sjálfur hennar hluti í jörðinni. Hún myndist ekkert á þetta. Heldur þú hafir ekki bara glimt í hrítinu? Við getum að sjálfsögðu haft upp búinni til að staðfesta þetta. Ef það verður nauðsynlegt. Nei, það getur verið að hún hafi minnst á þetta. Já, er það ekki. Ég hef náttúrulega pappír upp á þetta. En mestu máli skiptir að það sé gagnkvæmt traust á milli okkar. Úr því sem komið er. Ég sé heldur ekki tvítið fyrir stuð að þið geti verið hérna áfram og starfað við fiskeldistöðuna þegar þar að kemur. Ekki vil ég verða til að hreyja kikku burt. Við vitum ekki neitt. Við verðum að gera viðvart. Nei, við felum hann áður en ykkur kemur. Nei. Við brennum hann. Nei. Þá veit ekki neitt. Nei. Nei. Er ekki nóg komið? Hvað eru þið eiginlega að hugsa? Þið hafið engan drepið, þó það hafið legið nærri hérna nóttina í lauginni. Ég kom og leitaði að þig. Ég faldi mig í fjárhúsunum nóttina. Þegar ég sá Gísla koma um morguninn, ætlaði ég að gera vart við mig. Hann sá ég að þið voru að brenna töskunum mínum og skildi að ég er að reyna að komast yfir heiðina á eigin spýtur ef ég ætlaði að sleppa hérna lifandi. Ég fór til útlanda án þess að kveðja. Það var ekki fyrir ég kom aftur til landsins fyrir nokkrum dögum að ég frétti að þið höfðu selt jörðina og hér væri risin fiskeldisstöð. Þess vegna kom ég hingað vestur til að reyna að ná tali af Gísla Samuelssyni og það mínum hluta í jörðinni. Ég fikk far með manni frá Bíldudal og gekk hingað frá veginum. Þegar ég kom að húsinu heyrði ég hávaðað innan. Þetta hennar skemmt að eru ausa fóður í fiskana. Skilurðu ekki helvítisbjánið þegar þú getur drepið með þessu? Þetta er engin gæludýr. Hver hleypti þér inn hérna? Hættu þessu vitleysingurinn. Hættu, segi ég. Strax! Þið langar kannski aftur á vitleysingahælið. Ætlarðu að hætta þessu helvítisbjánið þig? Ég skal kenna þér að láta fiskana í friði. Á ég ekki að leifa þér onni í vatni til þeirra? Allt í einu urðu þeir varir við mig.
Gísli sneri sér við og sá mig. Þegar hann sneri sér við, hlýtur honum að hafa orðið fótaskortur. Því hann datt og rak höfuð utan í eitthvað. Ég sá að þetta var slys. Ég flýtti mér burt til að leita hjálp. Thank you.